Haphangni dalbidal scheme o Tipra Motha khlainai beneficiary rokni mung tanjakmani koksilsamungno khobwi BAC chairman ni mungwi dalbidal koksilsamung tisawi sangrong salo South Kochusora village tangno khapre rwlaikha Tipra Mothani adongrok. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Kochusora thanani police. Phiyaba police malkhungni doga bai tokjagwi bokhorok phatikha Renu Debbarma mungwi Tipra Motha khlainai khoroksa chakra. Paithago logi logino thanani malkhung bai Kochusora sakham nogo rohorkha bono police. Patimungno twiwi belai khatojakmani kok sakha Tipra Mothani adongrok. Chwng BJP ni pokhe ebong Mothani chini monitoring pokho hoite borok achuklaiwi resolution swnamkha chini, jehetu oro RPM chini ADC village ni je charge o tongnai Monodip. Resolution khaimani pore specially obo anaros omotoi ni beneficiary charjon select khaina bagwi block ni hoite kagoj rohorjak kha. Oboni bisingo BJP ni duijon chwng rikha ebong Mothani duijon chwng compromise khaiwi rikha. List rohormani pore chini RPM ni signature tongo ebong chairman ni jotoni signature tongo, duijon duijon rina hinoi. Tarpore ultimately pineapple sakar already supply ongoi tongkha, samung bo implement ongoi tongkha, chwng kunu khobor maya ebong chini chairman rok kunu khobor maya, engkhai chwng je Mothani torof hoite je duijon list rimani boroni bumung bo cut khai rikha. Engkhai oboni bagwi chwng justice sano, oboni bagwi chwng gherao khai kha, engkhai tei kaisa engkhai mini barrage hino obo, actually pond hinmani, pukur khonon. O mini barrage ni samung bo ang miya bo phaikha ebong chini protinidhi rok soho chwng malaikha RPM bai jini in charge, bo bai chwng salaikha. BDO ni knowledge o bo kwrwi hino, hinkhe bo ekmatro BAC chairman saimano ebong fishery department saimano hinoi bo chwngno kok rikha. Hinkhe ultimately chwng pursue khaikha fishery department o, hinkhe bo already excavation choli tongo, bo samung running condition o cholio, oboni bagwi chwng Motha tongtwtwi chwng bahai khe siya, chwng ADC ni elaka o chini monitoring body tongo ebong chairman, vice chairman joto tongo, chwng saimayawi ebong chini RPM je in charge tongo bo nije porjonto saimaya, tabuk already pond excavation choli tongo samung. Obo bo chwng norokno apne songni madhyome ebong apne songno bo chwng tlangnai, pond ni je excavation samung cholemani on the spot chwng thangnai. Hinkhe chwng tini phaimani BDO bai chwng achuknai, BDO bai jodi chini solution ongya khe chwng SDM nangnai, chwng oro magistrate nangnai, whether subdivision magistrate or district magistrate chwng nangnai, magistrate kwrwi khe chwng obo bichar khaimaya. Nwng gherao koita bono cholinaisa tini? Chini bichar chwng maya sak obo tini sapungno cholinai, jodi dorkar nangkhe khanabo cholinai. Chini bichar maya sak chwng samung obo chini gherao cholino tongnai. Phung koitani simi norok gherao khaimani, tola rimani? Phung bolte chwng thik 1ta ni somoi phaikha. Borokno bo chwng sakha, BDO no norok knowledge o ridi, BDO no knowledge. Borok tamo sakha tabuk norokno? Borok hoito tabuk BDO no sakha, BDO phainai, jodi BDO phaiya khe chwng bo phaiya sak, ebong BDO phaikhai bo somadhan wngnai hinwi ang kha kaya. Tamo khe BDO bo ekjon TCS officer ongoi bo tamni bagwi BJP ni samung khai tongo. Oboni bagwi chwng ekdom tamo hinai wansugwi tongo ebong chintito. Tamo khe bo BDO chini ponchayat o phaiwi bo ekdin RPM no bo strong guideline rijak, strict direction rijak, jate ekei bekti ekei bochoro dui tinta ba multiple project ba scheme ta manthung hinoi bo guideline rijak RPM no. Kintu tini chwng nukha je bekti vermi compost ni tank mankha. Bureau Report, Chini Khorang.